Mami TV News meeting tabiriba khwai punamapu James ngasi pomna taramna oksabaga loinana ikoknona kurumjuri. Ngasi phomkiba pause singdagi Khomjinba Paodam lobirasi. Haukiba pung kunmari asida thokiba thodok wathok sing ahanbada ponapam pause dagi lokhatchari. Peastock Oigera, Amabu Oigera, Lambi the Kulai Piraga Chat Payaroi, Chief Minister, Hariba Pawas in a pona from Pauchegi headline oidi, Atopatopa Pauches in Gisu headline oin a fongery. Torbungi Miam Laglaga Brinda Yum the Tomjin Cray, Brinda and Mahaki Wafam withdraw to Jare High Cray, Sahi Asigi me om the Torbung Bangla, the Tokiba Todoka Mari Lana T.S. Brindana, Fondo Kiba Yum from Yaudo Wafam Kara social media, the viral Talakiba Asigi Matanga, Masana Sengdoka the Haina, Torbungi Masing Yama Miamna, Yaskul the Labor Mahaki Yum the Tomjin Cray. High River Powers in a pona from Ge Anisuba headline in a fongli. MP gi mirep oina thokadaba singna hana miyam da lautho u Youth of Manipur election na aikoi gi tumlang chat lepi maram aduna handak pangthok kadoriba Lok Sabha election asida MP gi mirep oina thokadaba singna hana miyam da mirep oina chongthokani haiduna lauthok tuna khangan gadabani haina Youth of Manipur gi thaumi luwang maitaina phongdokre Mahesor na cookie ST oifam thokte haibagi video document sing puthoklaga utkre Cookie sing asi leibak asigi scheduled tribe status phongphom thokte hairiba Mahesor thongnawjamna masigi khudam sangdam sing yawba document amadi video sing Delhi da leiba media influencers singi mamang da utkre masak naiba media influencers sing unakhiba aduda Mahesor na mapalam dagi changlakpa cookie sing asina leibak asigi scheduled tribe ki constitutional right asi lana sijinnare haibasi mayek senglaba yumpham yawdawa wafam ni haina phongdokki hairiba pausing asina pongnafam pausegi maruoiba pausing oiri Makha tarakpada huyalan pause dagi lokhatchari. Milu pirang kang dribi mama anina court ki thongsinda leblare Avina Samasung Anthony puthokpinaba mama anina high court wakalagle haiba paw asina ngasi huyalan pause gi ahanba paw oiduna headline tawduna fongli loinana Korna Home Ministry amasung Manipur lengakta chayol ahungi manungda pakhum piraknaba notice issue tawkre haiba paw asina sub headline tawduna fongli Mamang thagi mangagi ayuk pung 8 minute rom tarakpada lamsang police station gi manung chanba akham awang laikai dagi maibam Abinas sahi taraga taruk apokwa maibam Hemanta amasung ningthojam Anthony sahi taraga mapan apokpa laikidraba ningthojam Sundarna mayum dagi sekmai satkani haiduna thokraga Kangpopi district lansan kibadagi ngasi phawba mafum kangdana lairakpana mamita mapi kanglaktribi makhoi anigi apopi mama singna masa anibu phangnaba thiraga puthokhan biu haina High Court of Manipur da wakalagle security gi uniform selaga lambi da khulai pairaga chaliba sing logi matong in action lawragani CM security gi uniform selaga lambi lamjauda khulai pairaga chaliba sing logi matong in action lawragani haina Chief Minister N Birena Lilonggi tongan tongan ba chakhot thaurangi project singi urep utambagi thauramda phongdokre Lilong Karampata leiba Hars complex da pangthokiba thauramda mahakna makhata na hai state ki machinery singna tana mioi amatana lobo mokhota paisan bayaroi security gi uniform selaga khulai pairaga chathok chasin tawriba singbu laingak na tumina yengduna leithokloi amasung makhoigi mathakta lokhopam thokpa thabak lokhalagani haina su akanba warning tawki December 22 fawda Cookie MLA tara chairak pidrabadi thoganingdaba thodok sing thorakani imagi maira Tha asigi 22 fawbagi manungda separate administration taliba Cookie MLA tara chairak pidrabadi akanba khongjing changsalakuna thoganingdaba thodok sing tholakpa yai haina imagi maira na akanba warning tawkhre Mamang thagi kunda Manipur Legislative Assembly da imagi mairana Cookie MLA tarabu chairak piu haiduna bisin kiba memorandum adugi pakhum amata pidana matam thaduna lakhibadagi ngasi lup asina amukka hanna assembly da changsinduna speaker unakre hairi haiba pausing asina ngasi hoilan pause gi maroiba pausing oiri Makha tarakpada Thanga Express pause dagi lokhatchari. CM Popi thaba umang kokthokpa mitop changlakpa thingbada karilan bage Lo chugaiba singda akanba warning tawkhre hairiba paw asina ngasi Sanga Express pauche gi ahanba headline oiri mitop changlakpa thingsi umang kokthokumsi popi thagumsi haibasida kari akaiba leibage haina Chief Minister N Birena hangkhibaga loinana lona yadaba maongda khutlai paiduna chatlaga lo chugaiba singi mathakta akanba thabak lakhotkani hainasu phongdokre MP Humpudrain Pan suspend tawduna suspend tawkiba Marfudrain Thoi Sure hairiba paw asina anisuba headline oiri Lok Sabha gi opposition member Kuntraga Humdoi amasung Rajya Sabha gi member Nifu Manga punna MP Humpudran Pan ngasi suspend tawkhre Parliamenta security ga mari lainana thokiba thodok ka mari lainana Union Home Minister Amit Sahana statement pigadabani haina taksinduna kholau sing laurubagi numit kharani gi mamangda MP taramari suspend tawkhraba matungda manaba wafamda ngasina Humpudran Pan suspend tawkibani Cookie MLA taragi mathakta action lokhotpagi thajaba pirakle
ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯁꯦꯄꯔꯦꯠ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕ ꯀꯨꯀꯤ MLA 10ꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯂꯧꯈꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥꯒꯤ ꯊꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯛꯁꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯧꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯦꯖꯤꯁꯂꯦꯇꯤꯕ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤꯒꯤ ꯃꯦꯟ ꯒꯦꯠꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯀꯨꯀꯤ MLAꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯤꯀꯔꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯂꯧꯈꯠꯅꯕ ꯇꯛꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯉꯥꯏ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯄꯥꯎꯆꯦꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯤꯚꯤꯒꯤ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯖꯕ ꯄꯥꯎ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯎꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫